Ono kok hwnkha khe kwbangma jagao jara VIP tongnai rok, especially jara montri phano wngthung, EM phano wngthung, MDC phano wngthung ba party level ni je high post tongnai rok, je kunu somoi press meet khaio ba je kunu ekta program thangkha hwnkhe press ni mukhamukhi mango. A somoio jara Tiprasa press Kokborok bai swngkhe swabhabik Kokborok uttor ma rwnai. Plus swabhabik jodi tabuk bongni bosongni, buini bosongni borok jodi Bangla kok bai swngkha hwnkha khe swabhabik a je answer rwnai bo Bangla kok bai bo answer ma rwnai. Tamni hwnkha khe Kokborok bai answer rwkha hwnkha khe borok chini kokno bujiya. Phiyaba a bagwi tomung jodi bor Bangla kok bai swngkha hwnkha khe je answer rwnai bo Bangla kok bai answer ma rwo hwnwi ang uansugo. Tei kaisa kok chwng especially ang teisa request khaina muchungo, ono jaga rogo nugo bui jesa kok bai swng phano chwng first of all chini Kokborok bwsano chwng first preference ma rwnai, assembly rogo bo chini council rogo bo chwng Kokborok kokno first priority rwna proyojon. Bui jesa kok phano sai tongthung, chwng Kokborok kok bai a jaga sakhe no chao hwnwi ang uansugo, tamni hwnkha khe chini Kokborok kokno chwng jeswk phuarwi mano, chini Kokborok kokno chwng jeswk kwbang khe sai mano, kwbang thaio sai mano, amsongno tei kok pirjaknai, buini bosongni borok bo nuknai, chini Tripura ni phataro tongnai borok bo nuknai hwnwi ang uansugo. Na, abo to janija borokni janija bektigoto opinion hwnwi ang uansugo, karon chini pasta isi soman ya, amtwi haino chini borok bo uansukmung keboni soman wngwi maya. Baksa borok hamya nojoro nugo amtwi rokno, baksa borok bujio, abo kunu saya, ar jara baksa borok chajakya tongo. Hwnkhe a chajakya borok chajakya kokno sao hwnwi ang uansugo. Phiyaba ani ekta request tongna muchungo, abo tabuk wngkha ekta kunu kisu wngkha khe no abo troll, ekta troll khainani ekta trend choli tongo, amo belai chaya. Tamni hwnkha khe kok bui jebabe swngo, sebabe uttor ma rwo. Tomung bo jodi Bangla kok bai swngkha hwnkhe je answer rwnai rwo Bangla kok bai answer ma rwnai. Bo jodi Hindi bai swngkhe Hindi bai answer ma rwnai. Bo jodi English swngkhe English bai ma rwnai. Tomung bo Kokborok se Kokborok bai ma rwnai. Amtwi rokno aswk ang khe kunu aswk kotor issue wngjakya, tamni hwnkha khe basically public place o je bwsa bai kok swngo, amo baino answer ma rwna kwlaio hwnwi ang uansugo.